Yan. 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 Kuha. Joan! Talentado ka pala. Nakikanto eh. Okay, go. Intro mo na. Ay, sabi ko. Bad life. Ulit ha. Okay. Ano ba? Nagre-record na. Okay. Nakukuha na. Okay na yung pasilgan. Okay na kasi magkamali. Huwag kang mag-conscious, Joan. Close up lang to. Maintain your exposure, Joan. Close up to. Okay na kanta mo ito ha. Ulit na? Simula na? Maganda pa yan eh. Sabihin mo ay sandali Jordan, close up. Yata. Inagod niyo ako. Request. Wala ako, recording eh. Nanda. O, nasa daw. Kakata. Ano? Stop.